Masan phat pha le phat hoi phat loupi tah mai eimusah kit uva Pathen loupi thangvah in lang. Tujan phat a ithupi diu chu le leiset a kipana aumpoi ti hi ahi. Bible chang First John bung 2 chang 17 na. Vannoi leiset le thil ngaichat mangthah ding kon ahitai. Ahin Pathen lunglum a chonpa chu eimatih chan a um jing ding ahi. Bible theng sunga Pathen in chanchan phatthei eiboh peh u hen lang. Sopi u le nao ngailut insung mite ho, Leng Solomon thusim a kon jong chun ihe uvin ahi. Leiset hi hinkho nomtah a man ding, kipa jing ding ti lung agel jing lai in, soh tampi ana nei in, gancha jong tampi anei in, ji jong 700 jen anei in, ahilouleh, tichun tahsa lama kisuhthanopna jat chom chom, swimming pool ahilouleh park nom tahtah asem in ahi. Ahivangin thil ijakai panna bei jeng ahi, ana tin ahi. Mihem chu achih cheh cheh le lungkhamna, ngaito cholnan kibe cheh cheh in ti jong hi imu thei in ahi. Vannoi leiset thil ngaichat hi mangthah ding ahi. Ipi jeh inem itile, sum le pai duhamna, ngaichatna, ngaicha ngoi ngoi hing ho jong chu, sum le pai ngaicha jing le duham le ngoi ngoi a thi ding, mangthah ding ahi. Ju le drugs a kipana hol ho jong chu, ju le drugs ngaicha ngoi ngoi a thi diu ahi ti chule, leiset chunga koima kipana chamkim pon, koima kipana chamkim pon ahi. Leiset chunga koiman kipana chamkim neilou diu ahi. Kipana chamkim chu Jesu nei ho bou ahi. Jesu nei ho chu Pathen lunglam a chonna eimatih chan a um jing ding ahi ti hi iseidoh nom ahi. Tujan phat hin u le naote ho, lungthim gil tah in gel u hite. Leiset chunga gim hen hesoh genthei natna, jeh a lungkham, lusun kana, alul neilou chahlou jeh a neilou genthei jeh, sum le pai hahsat jeh a tamtah heito diu ahi. Matthew bung 11 chang 28 na chun, veleu hen, tonggimte le pohgihte kahenga hungun, keiman nangho cholngahsah unge, atin ahi. Leiset chunga hi lungjin lungkhamna ito diu ahin, chuteng chule ama toh ima jouse ipoh khom teng uleh, ipoh jang diu ahi ti jong iseidoh nom un. Ilungjin nau, ilungkhamna ho, ahilouleh ilungnatna ho, ithohgimna ho, ijeh icha jeh a ipuldou, ahilou lungnat, ilugim genthei ithohna ho jouse jong hi jangkhai tah a thoh dan, poh dan aume ti hi ahin. Ama a ikipeh jouva, ama a iselhah jouva, ama ibel jou jing laiseu jangkhai tah a thoh dan pom dan aman eipeh diu ahi ti jong hi. Tujan phat a leiset chunga thil ijakai leiset a hin kipana chamkim poi ti thupi mangcha a chomlam tah a hung kitilkhouna ho ngailha ho jouse Pathen in chan cha phatthei eiboh peh tauhen. Amen.